Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vū vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanaṃ. Sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāne uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā So bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāne uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu.